Uqduq tanq ma, ngaq Soermyanr Wirmawr laer kur ma, ngar sarkir kamq lar ma. โรงเรียน jav-aer kawv nae, ngar damlov dzaw nae ngaq bae nae ความกดดัน dae javlar-awr, aernar bof dzaw khawfni teu nar maqbyaeq laer-a. Aernar, kuq nae maeq khawfni ngaq bae nae teu nar laer maqawq shaw lar. Nar teumirnae, ngaq bae nae arbof dzaw gar bae nae ghaq baq baq lar. Nar teumirnae ngar Aqda Miqyaer bae nae guiqlanq shar ma, ngaq bae nae cawba naeqlaf laer. Aernar ngar tiqnan keuv-a nae ngar maernae shir-awr nae pir-aer gar ir nae ja shawq-ir maqghaq, ngaq bae nae โรงเรียน jav ya maeq laf laer. Aernar maernae shir-awr nae pir-aer ngaeq mae, ngaq bae nae guiqlanq tersar-ir laer. Nar ngar shar-ir ma. Sharnya laer nar ngar tiqnan keuv-a nae โรงเรียน ya ya-aer ma. Nar ngar โรงเรียน yawshuif dzaw paq-aer nae ngaq bae nae ความกดดัน teu khawfni teu nar par jav nae nar ngaq bae nae arbof khawfni laqkhaq caer caer dzaw nya lar ma. Ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya, Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 7, sar-awr sar nar ya taef-aq, pov-awr pov nar mawrle taef-aq, kov-awr kov nar lar pawnaeq le taef-aq. Nar ngar nawmaf bae nae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, nawmaf arbof dzaw nae ghaq baq baq-aer nae nawmaf Miqyaer bae nae sar nar, Miqyaer nawmaf cawba naeq mae. Guiqlanq ma.